iti Damdamag Cordillera. Cordillera Budong Administration ken Cordillera People's Liberation Army. Manginatag iti formal a kiddaw tapno iraman ti presidente iti zona na ti panagbalin ti Cordillera nga Autonomous Region. Kanayunan na detalye ipaay ni Anjel Kim Pengosro. Itangaw madanin ti State of the Nation address ti Presidente, mangidatag ti Cordillera Budong Administration ken Cordillera People's Liberation Army, iti formal akid daw babaen iti tulong ti Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity. Tapno iraman ti Presidente iti zona natin may nga urgent legislative measures ang mapagbalin ti Cordillera Administrative Region nga Autonomous Region kaspasot ti Mount Data Sipat Agreement iti nagbaetan ti gobyerno ken ti grupo. We are requesting the President to certify that as an urgent legislative measures for the creation of a Cordillera Autonomous Region, because this is a part of the peace agreement between the government and the CPLA on September 13 of 1986. Iti Ifugao, nailukatan ti da Cordillera unscripted photography exhibit iti Ifugao Capitol Atrium iti Lagawe, kaspasot ti Cordillera Month Celebration ita atawan. Tampok iti exhibit ti 25 a black and white aladawan, nga alat ti 10 a photographers iti Ifugao. Bayat nasaknap a pag-aamu ti Cordillera gapo kadagiti nabiyag a piyesta ken na Maris Atela, pinili dagiti artista ti monochrome photography tapno may paganetget ti emosyon, texture, lawag, ken dagiti istorya iti likudan ti tunggal ladawan. Kabayatan na, agtultuloy ti panagreget a maisubli dagiti nadadael a kineleng iti Batad Rice Terraces iti Banawe, gapoy iti bagyo. Babaen iti tulong ti panghanap buhay sa ating Disadvantaged Displaced Workers Program ti Department of Labor and Employment. Nag-hire ti ahensya iti 128 residents babaen ti nasao a programa para iti 20-day emergency employment period. Tapno mangisayangkat iti clearing ken repropping activities kadagiti nadadael a paset ti rice terraces. Nagpinirma iti Memorandum of Agreement ti lokal a gobyerno ti Tabuk City ken munisipyo ti Paracelis tapno mapapigsa ti panagkadwada iti disaster preparedness and emergency response. Ti katulagan ket mangipasdek iti inter-LGU partnership iti border rescue operations, emergency response, ken disaster risk reduction and management education. Anjel Kim Pengosro para iti Pagilian.